Roton Singnar Kareng Phangchopi aphan cholangremdet aphi puthot apran nangthudet. Roton Singnar kepathi vet abang, kecholangrem vet abang. Roton Singnar ningkan 17 arta nimsopi aphan apran nangdet. Japrachan Kudam English School athanbang kacholangremdet lapente apran kalmundet alam keklang. Apran ke-en ahut Kareng Phangchopi areng angse selo pusi ahem asor chethan. Aphili ta abo pado thukok. An ke paheni ni a-oso apran si nang-enpidetlo. Borpathar Police Station kaparlo Bornirja Langmidi Majung Teron arong amekar pen Japrachan Kudam English School alo athanbang Roton Singnar ahem kachubipon arta kijumhek aningsopi Kareng Phangchopi aphan kedamtang Jitia chiklo niphai 20 arni kangsam porphai 6:30 apor malom alangli Kareng Phangchopi aphan cholangremdet aphi puthot apran endet pusi kephoek aningsopi ahem asor atum chethanpon. Aphi thu Kareng Phangchopi ahem asor mate api apo atum karitang Kareng Phangchopi kethidang akum che-endamsi aphi me-an chipiponlo puta chethanpon. Lapente kopi kosonlo ne chinine si manghu pronglo. Aphi thu ahem asor mate hadak arong asor atum chingki chethanpon thusi Borpathar Police Station along lamhoi pidamsi police atum mate police asaikhi atum meping nangdamlo pusi birta ritulong. An kethe kiding CM EM atum an sitame lahai alam nanglongdun pen nang-ingsai piji ma pusi nelitum pini nanglitum angno, nanglitum aphan sitame nangphan nangkoklo, laso alamthe abang pachini nangkoklo. Bureau Report, News 24 Karbi Anglong.